Konten ini aku persembahkan untuk mantan-mantanku yang menganggap aku jelek. Padahal Padahal emang jelek ya, jangan lagi jelek. Kasih nih. Kapan lu ngerasa ganteng? Kapan? Pas gue disuruh emak gue beli garam. Kok bisa? Iyalah. Didit sini, beliin emak garam dulu ganteng. Ya. Makanya beli garam biar jadi ganteng. Kasih nih. Kapan lu ngerasa ganteng? Kapan? Pas gue lagi joget. Kok bisa? Bisa lah. Apa ganteng sawerannya dong? Ya. Di kafe. Goreng sampai pagi. Duitnya masih banyak. Kasih nih. Kapan lu ngerasa ganteng? Kapan? Waktu gue lagi gendong anak. Kok bisa? Ih, anaknya ganteng kayak bapaknya. Ya. Bapaknya pede anjir. Kasih nih. Kapan lu ngerasa ganteng? Kapan? Pas gue mau ngaji. Kok bisa? Anak ganteng makan dulu, habis makan baru ngaji. Habis makan dulu ya, anak ganteng kan ngaji, habis makan ngaji ya. Akan. Habis makan ngaji ya, makan ngaji ya. Kasih nih. Kapan lu ngerasa ganteng? Kapan? Setiap akhir bulan gue ganteng. Kok bisa? Orang kata bini gue, abang ganteng pulang, pasti udah gajian ya. Sebulan sekali dibilang ganteng ya. Gantengnya sebulan sekali. Gantengnya part time. Kasih nih. Kapan lu ngerasa ganteng? Kapan? Pas gue lagi di taman. Kok bisa? Abang ganteng, mampir dong. Taman lawang. Taman lawang. Ya, batangan lagi, batangan. Kasih nih. Kapan lu ngerasa ganteng? Kapan? Pada saat lagi lebaran. Kok bisa? Om ganteng, duit THR. Oh, ada. Duit lagi, duit lagi. Setahun sekali baru dibilang ganteng gue ya. Kasih nih. Kapan lu ngerasa ganteng? Kapan? Waktu gue jajan. Kok bisa? Jajan di warung remang-remang. Gunung Antang lagi, Gunung Antang lagi. Jajan. Kasih nih. Kapan lu ngerasa ganteng? Kapan? Pas gue nongkrong sama temen-temen gue. Kok bisa? Lu mau bukti? Sini lo. Sini. Ya kan? Bego lo sama gue jelekan. Ya. Halo gitu-gitu. Ganteng. Lo sama gue ya gantengan gue, ganteng lu tuh pada saat di atas bajai. Ya, ondel dong. Ya, ganteng. Kok gue yang jadi yang dibully anjing. Ah, ganteng. Coba lu aja sama Jelek lo tuh sempurna. Kasih nih. Jangan lupa Di like, di komen, di subscribe. Satu lagi, jangan lupa.